My people, my people, wahala dey o. Na so e dey be. You come see say e get some of our elders wey be say e dey for the north. Dem come dey see say Tinubu don fuck up for im own tenure wey be say e just start wey never even reach 1 year. Na so e dey be. Remember say wey Muhammadu Buhari dey there, nothing e fit do concerning the security, insecurity matter. E don reach where Tinubu dey so, dem don dey see say Tinubu, e don dey fail. My people, my people, I go come quickly knack una the details of the report on how some elders wey be say e dey the north, dem come say Tinubu government, e don fail, and enough is enough. The Northern Elders Forum came hard on President Bola Tinubu. Dem come dey say the growing insecurity across the country indicate say the current government, e don fail to protect Nigerians. While dem come dey declare say enough is enough, the forum come say the Kuriga abduction na another tragic incident wey be say e come highlight the growing need for improved security. Spokesperson wey be the person of Abdul Aziz Suleiman in a statement come say though the forum dem welcome the abducted children back with open arms, e firmly declares say enough is enough, because say the safety and security of their children, dem no go fit compromise am or subject am to negotiation. E come say e no dey unaccepted for Nigerians at all, particularly those in the northern region, to continue living under such insecure conditions. It said, unfortunately, just months into the Tinubu administration, there have already been clear signs of failure in providing the vital aspect of security of life and property to citizens. This situation is deeply concerning and requires immediate attention from our leaders. As e be say dem come dey celebrate the return of the abducted Kuriga school children, e come say dem go must also recognize this event as a wake-up call for all of them. E say dem no go fit afford to become complacent in the face of such acts of violence and disregard for human life. E come advise say as elders, na their duty to protect and nurture the next generation. The forum come added say the safety and well-being of their children, dem must always see am as their top priority. And e come say dem go also call for accountability and swift action from their leaders to address the security challenges wey be say the community dey face. The return of the Kuriga school children stand as a great testament to the resilience and strength of their community. E come say make dem use this moment to unite and actively work towards safer condition for their children and their communities. My country people, na so e dey be. Dem don see am say Tinubu, e don fail. Before now, how the insecurity matter be for this our country? During Muhammadu Buhari time, e get anything wey show say Buhari really try say this insecurity, e come stop for this our country? You see say this our leaders, so-called leaders so, na dem na im dey even dey sponsor the people wey dey do this bad thing. E come dey just unfortunate say na innocent souls na dem come dey stress for this their insecurity matter wey be say e dey ground. I wish dem dey use am take dey fight themselves, dem wey be big big men. Na dem dey do themselves, e for good. But dem just dey use am on the innocent souls. Of a truth o, no be only Tinubu don dey fail. Our past leadership, dem don still fail. So the blame make e no just dey on only Tinubu, because from wetin we hear say Tinubu, e no even pay money for the people to take release the children. If true true wetin dem talk na so e be, say dem no pay all these kidnappers money before dem come release the children just like that, e show say that na good step Tinubu don take. But my country people, we know how this our country be. Dem no dey talk something wey be say e dey stand say yes, na so e be. But the truth is that no be just to dey kidnap to dey release. Na people na get am for this thing wey be say e dey happen for this our country. The best thing to do to such group of people na to bring them to book, even to those wey be say e dey sponsor them. You see say even for among the Senate, dem dey inside. Our leaders, dem dey inside. So how solution go take dey to this issue of insecurity wey be say e dey for this our country? As e be say the people wey be say dem even get am inside, dem be insiders. Na dem dey still dey carry information wey be say dem with the government dem don discuss, dey go give the people. You know say person wey be say e hide something, if e dey follow you dey find am, you no dey fit dey see the thing o, until the person decide to bring am out by himself. Na so this insecurity matter wey be say e dey for this our country be, because say the people wey be say dem dey involved na the top people wey be say dem really know about the law, and dem believe say dem no go fit do dem anything. Na im make you see say solution no dey dey for this insecurity matter wey be say e dey this our country, especially the part of the north. The thing dey high well well there. Dem dey use am take dey make money, of which this thing e gat to stop, because enough is enough. Not only for Buhari, Tinubu side, but even to people wey be say dem dey involved. So my people, I go end the matter for here o. If una get anything to talk, make una like, share, and drop am for the comment section. And make una no forget to subscribe to this channel. Thank you.